Urang kudu eling di dunya urang mung barang hamalaka bakal jadi salawasna. Ulah dagang teuing atuh. Memang ada yang Lamina seminggu Aturan pasir pasir abdi kasepi Daya nu ngarentengan pasir deui Gulang gulir, gulang gulir dengan surang Pasir deui Tiris daya nu pasir bagus Gara-gara pasir Pasir deui Pasir deui Kemana jani Lain-lain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Yang kami hormati Ketua Panitia Hiburan beserta jajaran-jajarannya. Yang kami hormati Ketua Sepak Bola Klasik FC beserta jajaran-jajarannya. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, yang kami hormati aparat kepemerintahan, Bapak Lurah beserta jajaran-jajarannya, Bapak RW, Bapak RT yang punya wilayah. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Bapak Bimaspol. Yang kami hormati Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada kesempatan malam yang berbahagia ini kita masih diberikan nikmat berupa nikmat sehat, nikmat berkah, nikmat selamat, nikmat panjang umur, sehingga kita masih bisa berkumpul bersama-sama di dalam acara masih merayakan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Mudah-mudahan dengan adanya acara ini senantiasa kita yang hadir pada malam ini, lebih khusus para panitia juga Persatuan Sepak Bola Klasik FC, biar tambah maju, tambah berkembang. Kita sekalian digampangkan milik rezeki kita, dipanjangkan umur kita, dikuatkan iman dan Islam kita, juga selalu dalam keadaan sehat walafiat, berkah dan selamat bersama-sama. Amin. Para hadirin, pada malam ini kami dipesan wanti-wanti sama Pak Oom, minta lelakon katanya lang. Saya nggak lakonin, takut dia kesel, dia ngasih makan tadi. Sebenarnya ini lelakon zaman dulu mah 78 berudahan ya, karena memang tadi Pak RW Naman bilang takut nanti ngeganggu karena ini jamnya jam kerja, kata dia jam 12 juga udahan lah, kata dia. Ya nggak apa-apa, kita mah jam 12 ke jam 11 gitu. Udah dibayarin. Minta lelakon Bang-bang Lintang Trenggono atau Gatot Kaca dimasukin ke kendi yang di Cisalak, kata dia. Yang di Cisalak mah ngasih 300.000, Bapak Omo Blor, biarin dah, nggak apa-apa. Namanya juga sama teman. Ntar kali belakangan. Itu kita dari tadi udah merogoh kantong. Barangannya lengsak. Juga apabila ada kesalahan baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja, kami atas nama rombongan Wayang Kulit Mekar Jaya mohon kiranya dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Amin. Apabila di dalam menjalankan cerita nggak sama dalang-dalang yang duluan, karena memang karena terbentur oleh waktu, kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Ada istilah lain ladang, lain belalang, lain koki, lain masakan, gitu katanya. Akhirul kalam kami ucapkan billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jembar di alun-alun lir samun ngaling-ngaling wong ngawayang raga sukma sukma yang padang raga. Pada para hadirin, saya mengadakan sloka yang ada, tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang kue panjang. Lir panjang punjung gunung panjang lautan. Gebang patikan siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan Buddha Serawa. Buddha orang dulu, Serawa orang sekarang. Tinggal satu. Mengajikan Pancaduria Pancalima Duria merupakan angan-angan. Menyebut Siriwasi Raja Wisesa amarah dua masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Rap sirap kada buana lenggih gemurah gemurah segar. Ceceblok tetap iman kedebong mapak buana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang sukma wayang maring dalang dalang hantar wayang. Acara etan kata sawala kidul mangga batangan lor pada jayanya kulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat nata tua tua wayang Semar badanaya badanaya. Pundi ingkang kaeka rasa nama purun eka sawit tadi wong ngaluih dasa 10 nama jenengan. Purwa ing wiwitan. Senajan kata titahing dewa ingkang kasongan ing akasa katengkang samya angkana raras. Boten wonten sinari Sangalendra Praja Negara Sonya Lautan Prabu. Dia punya petunjuk atau dia punya guru penasihat kerajaan, nyatanya Begawan Syekh Merdan. Juga menurut cerita lebih daripada raja-raja 25 kerajaan yang kumpul di negara Sonya Lautan. Masing-masing rasa sakit hati pada Pandawa 5 atau negara Amarta. Juga masing-masing punya tujuan yang sama, menginginkan negara Amarta hancur, Pandawa 5 gugur. Di antaranya tetamu yang datang adalah Prabu Karas Kencana, Prabu Indranata, Prabu Kalamurka. Inilah istana negara Sonya Lautan. Yung, saya Kanjeng Gusti. Mana tamu-tamu undangan yang katanya rasa sakit hati pada Pandawa? Yuk, semuanya udah siap ngadep di hadapan Kanjeng Gusti, cuman gak disuruh masuk semua, ada sebab tempatnya sempit. Perwakilannya aja, Jung, perwakilannya aja. Suruh masuk, Jung, suruh masuk. Apabila ada kesalahan Kanjeng Gusti Sinuhun Prabu, katerima, yuk katerima, suruh masuk, yuk beres semuanya. Awas yuk, kedatangan tamu raja-raja tempat, jangan sampai kecewa makan, jangan sampai kecewa beres. Makan magenengan biar raja lagi belangsak mangga. Segala teri bandeng gitu ya. Lalap yuk, rebus daun labu, ada beres beres. Thank you. Kanjeng Gusti. Katrima, duduk dulu, Indra, duduk dulu. Sang kadua kajanjian ngabarata paugeran ngabunuh yang. Hampura diri kaula, Kanjeng Gusti. Duduk, duduk, duduk. Wayang teh manusia silakan aja perkenalnya cerita telepon hidup aja. Grup Soyer Panon hadir. Wayang usi kuda Haji Asmar benar segala-gala Jawa hidup Gusti. Wayang si Wayang usi, wayang usi kuda. Iya. Terima kasih. Kabupaten Walang Banjar Luar. Sri tinoning pasewakan busana aneka warna Selbaka puspiten miang pajrah ing sarwa rukma, miang pajrah ing sarwa rukma, ya sarwa rukma. Ya, inilah menurut cerita adanya di kerajaan negara Sonya Lautan. Sang Nalendra Praja Negara Sonya Lautan Prabu Bingkung Jaya, dia adalah penasihat kerajaan Begawan Syekh Merdan. Juga para undangan, para tetamu yang masing-masing rasa sakit hati pada Pandawa. Juga tujuannya sama, menginginkan hancurnya negara Amarta, gugurnya Pandawa lima. Bersuara Prabu Lingkung Jaya. Saya ucapkan terima kasih atas kehadiran kalian semua. Dan ini teh bukan tamu sembarangan, raja-raja agung tadiannya. Di atas nama kerajaan negara Sonya Lautan, ah, umpama nanti ada kekurangan. Hawa, kurang sapa, kurang tempatnya kurang bagus. Dan maklum, namanya juga tamunya banyak ini sih. Ngan masing-masing nuju muda ngasih tahu tujuannya, yaitu supaya Pandawa Lima jadi hancur, supaya Pandawa Lima supaya jadi gugur. Benar juga. Nggak salah, Kanjeng Gusti ya. Rasa saya kalau AP 25 kerajaan semua masing-masing dikumpulin mah tempatnya kita muat. Terus baru musyawarahnya juga hampir-hampir mau nyampe jam 12. Kapan waktunya nyampe jam 12 ya? Nggak jadi soal juga, nggak jadi soal. Bagaimana Prabu Karas Kencana asal muasal bisa sakit hati pada Pandawa Lima? Persoalannya si perempuan istrinya Arjuna ya mau saya atau Arjuna, istrinya nggak dikasih negara saya, jangan dihancurin, baca balat saya masing-masing dibunuh. Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang pati kudu dibayar pati. Belum puas hidup di alam dunia sebelum Pandawa Lima hancur. Iya, mohon bantuan pada Prabu Linggung Jaya yang gagah perkasa sakti mandraguna. Kalau bukan Prabu Linggung Jaya, nggak bakal jadi hancur negara Marta kita. Prabu Indranata, sema persoalannya jimat jamus layang. Saya pikir negara saya bakal jadi maju, negara saya bakal jadi makmur kalau jimat jamus layang bisa saya ambil. Jimat nggak ambil, negara saya yang habis-habisan. Prabu Kolomarjo, saya mah persoalannya perempuan, Kanjeng Gusti. Padahal mau udah dinasihatin jangan ke perempuan teh, apalagi yang ada laki mah jangan diakali. Dan saya pikir saya mah nggak resep sama lakinya, pan resep sama bininya, gini hancur negara. Bagaimana kira-kira Jung supaya Pandawa jadi hancur, kita jadi menang melawan para Pandawa? Gampil itu mah. Atur Jung, semuanya bisa diatur, udah beres. Hah? Dibayar ya udah, makan ya udah. Pertama, negara Amarta bisa jadi hancur. Udah hancur nggak bakal bisa bangun lagi, nggak bakal bisa bangkit lagi. Kudu kita pikirin apa kekuatan-kekuatannya. Nah, kekuatannya yang kudu kita kasih kelemahan. Apa Jung? Pertama, kekuatan di negara Amarta, kursi dampar kencang. Itu cetong boros sifatnya kursi kerajaan apa? Sekecil-kecilnya kursi pangkat RT, ingat bapaknya Santa Masaman, calon RT kuat entok lagi ngerenggi kejual mana kere. Nangguh dari sononya mah. Orang Rawa Rokok pindah ke Rawa Sapi, gua menang nih jadi RT ya tahu. Tangguh banget ya di sini. Yang milih tibang iparnya doang dua, yang lain mah iparnya nggak milih. Si Agus bisa milihnya. Apa si Agus yang diboncengin kalau nabuh gak punya motor, kagak milih juga waktu itu. Mana entok lagi ngerem, mana dijual, udah karang akhirnya jangan apa itu telur bangkrut, bininya suruh ngerem. Pantes kita nenamu, kita tanyain mana man bini lu, noh di kandang entok. Lumayan karena kalau netes kalau untuk dua biji itu entong. Tuh. Yang kedua, kekuatan Pandawa ada di Batara Kresna. Selagi masih ada Batara Kresna, jangan lagi belum hancurnya negara Amarta. Udah hancur negara Amarta, kalau masih ada Batara Kresna mau bisa bangkit lagi. Makanya sebelum kita serang negara Amarta, Kresna dulu kita habisin lawan. Yang kedua, tokoh negara Amarta biar kelihatannya bodoh, kelihatannya lungguh, tapi kesaktiannya lebih daripada dewa, yaitu Semar Badranaya. Jadi Semar juga kudu kita bunuh sebelum negara Amarta kita serang. Asal itu tiga udah nggak ada juga hancur negara Amarta, nggak kudu diserang. Iya. Jangan tawa dulu, mentang-mentang udah dibayar tawa. Kerja dulu. Nah, yang menjadi persoalan kita bagi tugas, siapa yang sanggup bawa kursi dampar kencana, siapa yang ngangkep Batara Kresna, siapa yang ngangkep Semar. Nah itu. Ya, tiga. Ya, bagian masing-masing dari itu. Kalau soal Batara Kresna, kalau bukan Karas Kencana, nggak ada yang bisa ngangkep Batara Kresna. Itu apa gantung-gantung di depan? Tali nggak diputusin. Emang orang kerjaan sembarangan, tali boleh ngikat nggak diputusin. Ya udah deh, jangan diacung-acungin malu. Emang dia bekas digulung curut. Paling si Acep itu modalnya. Saya yang sanggup tangkap Batara Kresna satu dah. Sekarang siapa kira-kira yang bisa bawa kursi dampar kencana? Kaulah Prabu Indra Rata sanggup bawa kursi dampar kencana dua. Ini si Indro Sulta bisa. Siapa kira-kira yang bisa nangkep Semar Jung? Semar bakal bukan ini meninggal ada yang bisa nangkep Semar. Begawan Syekh Merdan kalau bukan Semar nggak ada ketemu lawan. Semar juga kalau bukan ini nggak ketemu lawan. Begawan Syekh Merdan mah biar udah tua kayak gini juga Semar jangan lagi dilawan beneran, baru dilawan bari meleng ya mual eleh. Ya laki-laki melawan bari merem dia bisa. Ih, kita mah bari merem juga kerja bisa. Cuman apa aja yang dicocolin. Kalau gitu supaya cepat waktunya, bawa masing-masing. Kresna bawa kursi dampar kencana bawa, Jung Semar bawa, siap. Ayo masing-masing temuin pimpinannya, temuin wakil-wakilnya, temuin patih-patihnya. Siap Jung, kaulah permisi. Tumaritis. Tangkap Semar hidup atau mati, biar nanti Begawan Syekh Merdan sendiri yang turun tangan. Atur bajabala negara sonya lautan, teraju gunung ombak segara ting kelenting mungil siap jum siap. Aja musni permisi diri kaulah Gusti. Atur aja. Baja balat raju gunung ombak segara ting penting mungil, kita punya tugas ke Tumaritis, kita bawa Semar hidup atau mati. Kumpul, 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 kumpul. Siap, siap, siapkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau. Siapa yang nyuruh ngambil termos? Masa lagi repot bawa termos. Seluruh baja barat udah siap. Kira-kira kapan kita berangkat? Hari ini, hari ini. Pan besok mah kita udah pindah ke Jatiluhur. Siap. Nyaring bener. Orang pada tidur. Ayo kumpul, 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 kumpul. Tugas kita ngebawa Semar hidup atau mati ini ke kerajaan Sonya Lautan. Bapak dia mari bayar. Nu aya di kota Bandung, nu aya di kota Bandung. Manyamangat lagi menunggu mat ningalat ning landing mungil maju. Manyamangat lagi menunggu mat ningalat ning landing mungil maju. Maju ngomong maju nah. Muluk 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 muluk. Ari keadilan Pak Haji Asmar Bandara segala-gala Tumar berekin. Kurang wajib dijunjung gorengan Pak Haji Asmar Bandara segala. Siang gitu. Kurang wajib dijunjung keadilan berekin. Ayo bulu man kenal sama aku man. Ini yang lagi viral. Wah, nggak gaul sih sama. Tadi si Conge. Ini conge yang di Depok Citayam man. Eh, si Bonge. Ah, conge. Ya, itu dia. Nah, itu masih bacil. Ah. Dapat tugas nangkap Semar man. Pemuda Pak. Asmara segala-gala. Jangan merdeka. Tak berjalan ke sana. Wajah asmara segala-gala ke sana. Udah siap-siap ini, Maman. Umpama kejadian ada yang menjadi penghalang kita nangkap Semar, nggak pakai musyawarah, ini mah langsung kita tusuk. Semar kagak mau anaknya jadi pembela, bukan timbang Semar aja anaknya juga langsung kita tusuk. Besok pagi-pagi bandeng sama teri nggak diangetin, kudu diangetin. Pemuda jiwa pahlawan, wajah asmara pada segala-gala. Aku mau. Haji Asmara. Mentang-mentang hasil karya, wajah asmara pada segala-gala. Anu Mentang-mentang hasil karya pahlawan, pahlawan Nusantara. Kita mau kemana, Cipak? Ada tugas dari Raja Hastina nangkep Semar, Pak. Jajah. Anak mah tahu orang tua belum dapat duit. Tahu-tahu ngan jajan ya jajan. Jajan. Pengen apa emang, Jang? Kue acong. Apaan? Kue acong. Oh, kue pancong. Sama teh otoy. Isi. Jangan itu mah, jangan. Udah nggak ada, kita doain aja arwahnya biar diampuni dosa-dosanya. Teh otoy. Oh, teh botol. Kirain RT otoy. Jajan. Iya. Emaknya giliran si maleman kita titipin nama tetangga rada bader ini teh, bocah pengen mau nyemplung lumayan. Hah? Zaman sekarang mau usaha kalau nggak dibantuin sama perempuan rada repot, man. Perempuan mah rada gampang nyari kerja. Kerja. Sebab lagi punya kreditan motor Beat ngan ngambil yang 7 tahun. Gimana kan yang penting mah impas. Sebulan 70.000. Jajan. Coba. Taruh. Minta sama Pak RW naman, Pak. Kapan tadi lakon gak dikasih sama Pak? This is jadi apa aja. Emaknya kerja di Pondok Timur. Ah, di toko mapan istri aku mah nggak sekolah nggak apa, rada buta huruf, boro-boro ngitung dagangan, ngitung laki kekeder. Kerja di kapsalon, orang disuruh dikeribat, dibotakin. Kuli nyuci mah. Cuman orang-orang megang sepintu, bini gua mah megang 30 pintu, bagian kebalikin yang penting bit impas. Jajan. Iya. Man pengen jajan. Pak. Yang pakai konde apa? Sinden itu mah is. Sinden mah makanannya beda. Apalagi yang satu mah yang gemuk itu, gue berhenti-berhenti jajan. Yang satu mah doyanannya pepahitan. Kan emang orang lagi naik mobil macet segala mau berhenti, mau jajan. Jajan. Iya. Alut-alutan baca balat sonya lautan menuju ke Tegal Karang Tumaritis belum kita ceritakan. Kita ceritakan Batara Kresna merasa waspada sebab melihat, oh, Kadlopian bakal ada gangguan besar mengganggu keamanan negara Amarta. Ya, inilah Merah Layar. Rai Setiaki ada kaulah kakak, mana anak Rama Samba? Ada kaulah Rama. Coba kembali dulunya, jangan enak, tenang, rasa diri Rama bakal ada gangguan besar di negara Amarta. Rai Setiaki ada kakak siap. Hampura diri kalau Setiaki kakang Batara. Duduk, duduk, duduk. Cahaya kajiat kunang kunang Selendra saling sumawa, Selendra saling pawarsa, ya saling pawarsa. Lah, lah, lah. Anak ama Raden Samba sehat jang, karena doa dari Rama keadaan diri kaulah sehat, tak kurang suatu apapun. Rama syukur, syukur, syukur. Rai Sentiaki, adik kakak sehat. Seperti halnya Raden Samba, keadaan diri kaulah juga sehat, tak kurang suatu apapun. Kakak, ada apa kakang panggil Sentiaki secara mendadak seperti ini, kakang? Seperti ada hal yang sangat-sangat penting. Kasih tahu di hadapan Arya Sentiaki dulu, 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 dulu. Kakang rasa senang, kakang rasa bangga, dan sebab kita sekalian masih dilindungi oleh Yang Maha Kuasa. Masih dikasih kesehatan, masih dikasih keberkahan, sebab yang namanya hidup di alam dunia mau utamanya mah kita sehat aja dulu. Dari apa sebab? Sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya, yang patut kita syukuri di hadapan Yang Maha Kuasa. Sebab Yang Maha Kuasa teh udah janji, apabila umatku dikasih kesehatan, dikasih kenikmatan, lalu dia bersyukur, maka ribuan kenikmatan yang akan aku berikan kepadanya. Itu teh janji Yang Maha Kuasa. Bukan janji si Acep yang katanya bakal datang jam 10, tahu-tahu jam 2 baru nongol. Bukan janji kayak tukang gendang, katanya jam 4 memasang panggung, tahu-tahu jam 8 malam baru datang. Yang kedua, dari apa sebab kita mesti bersyukur? Dan sebab sehat adalah nikmat segala-galanya. Biar duit banyak, harta kita banyak, pangkat kita tinggi, kalau gak sehat pada buat apa? Bini cakep gak ada artinya, biar katanya bini cakep juga kalau nggak sehat mah. Makanan enak, yang paling enak umpama duren, duren juga nggak ada apa-apanya kalau kita lagi kagak sehat. Bakal paribasa biar kita makan sama teri sama semur daging sama ayam opor juga harus sehat, menikmat. Ya jangan lagi sifatnya yang sehat, yang sakit juga enak atuh Kang kalau yang seperti itu. Ih, belum tentu. Ada para panggil diri kaula Rama ya. Rama melihat Ogan Lopian, keadaan diri Rama bahwasanya negara Amarta teh bakal dapat gangguan, bakal dapat cobaan yang segede-gedenya gangguan. An itu teh cobaan di dalam Ogan Lopian diri Rama bukan hanya menimpa para Pandawa, tapi negara kita juga bakal kena cobaan. Ya, jangan lagi sifatnya satu dua ratusan pasukan datang ini ke negara Meralaya, serahkan pada Setiaki, jangan sombong. Sebab sombong mah bukan hak manusia, sombong mah punya setan, punya jin, itu sombong mah pantas. Manusia mah gak ada apa-apanya dibanding Yang Maha Kuasa. Masih sebab ada istilah di atas langit masih ada langit. Kita gagah masih ada yang lebih gagah. Tuh. Kirain kali ada gangguan ini di Meralaya, gak bakal mundur keadaan Setiaki. Kakak percaya, percaya. Keliru. Belum selesai Batara Kresna bermusyawarah, sampainya Prabu Karas Kencana juga dia punya pati Karasakti yang memang tujuannya mau tangkap Batara Kresna. Mana si Batara Kresna? Pati, ayo langsung masuk, kita tangkap si Batara. Mundur, mundur, mundur. Batara Kresna, serahkan diri saya punya nyawa Batara Kresna. Yang namanya Batara Kresna, duduk dulu ini dulu. Serahkan diri duduk dulu. Datang Niratanga Demak. Datang Niratanga Demak, Salendra Salin Sumawa. Baru ini kedatangan tamu yang orangnya belum kelihatan, suaranya udah segitu kerasnya. Hah? Cuman yang namanya tetamu mah jangan lagi sifatnya dia punya niat baik, kalipun dia punya niat buruk juga bakal diterima ini di Meralaya. Asal muasal dari mana juga maksud dan tujuan apa diri sampean datang ini di Meralaya? Batara Kresna mau atau syukur bakal ditangkap pada diri aku, enggak mau bakal dipaksa ditangkap dibunuh pada diri aku lah. Kali umpama Batara Kresna sayang nyawanya diambil begitu aja, kalau mau dijual kira-kira berapa duit? Yang penting masalah ada harganya. Bagaimana Batara Kresna? Ya kalau gitu Rama mundur biar serahkan pada diri kaulah Rama. Is, tenang, tenang. Nggak semua persoalan kudu bisa diselesaikan pakai cara kekerasan. Ya rasa diri saya yang begini, kudu jangan pakai segala diajak musyawarah. Memang ketahuannya juga bukan ketahuanmu benar, tapi ketahuanmu jahat ini datang ke Meralaya. Ih, sabar, sabar, sabar. Ya bagaimana mau sabar gini Luis? Jangan gerabak gerubuk, taruhannya juga jam 12. Bagaimana kerja pusing? Pati, kalau gitu Batara Kresna kudu kita paksa mundur aja musik, mundur, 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 mundur. Biar menang, Ti, biar menang, sebab masih jauh ke pagi. Tenang aja. Diserahkan nyawa Batara Kresna atau syukur. Nggak diserahkan bakal dipaksa pada diri aku deh. Coba kasih tahu sama dia. Apa juga di dalam. Masih ada satu lagi di putih. Wah, apa itu menengok ke belakang? Saya belum keluar udah mau berhentiin. Udah. Sabar, sabar. Jadi gampang emosi si Cynthia. Bagaimana saya? Kalau udah berusaha sekuat tenaga tapi nggak ada kekuatan, Rama. Ya udah, Rama duga. Hah? Rasa diri Rama persoalan kekerasan jangan kita lawan pakai kekerasan, ini mah kudu kita pakai akal. Oh, benar. Nah, satu-satunya jalan mah kudu akal. Maksud Kakang Batrai, yang namanya hidup di alam dunia, maafkan kita lagi kekayaan akal banyak, kesusahan ya betapa banyak akal kita. Iya. Mau banyak duit mah akal. Apalagi yang namanya lelaki lagi banyak duit, terus punya bini, punya demenan, akalnya udah sebakul. Kapan? Saya cepet banget ketemunya. Segala malam-malam lah mau bisnis, malam-malam lah segala mau lihat lokasi. Lokasi apaan malam-malam? Udah di bel-beleng aja besok mah kagak bisa. Lagi gampang biasanya kalau yang akalnya lagi banyak mah terima telepon lah, nggak di depan bininya, di mana-mana, di kebon segala telepon. Cuman bukan orang sini, orang mana-mana. Ada orang sini mah kagak beda. Akunya nggak punya duit, nggak punya duit, tahu-tahu naruhnya di kolor yang bininya kagak tahu. Jadi persoalan naruh duit di kolor bukan persoalan itu. Jadi kakak ngomong-ngomong ke situ, ih, yang diperluin nyatanya ini utusan Prabu Karas Kencana adalah diri kakak, sedangkan persoalan masih banyak gangguan di negara Amarta. Kalau apa kejadian kakang dibunuh Pandawa lima, kira-kira siapa yang bisa ngasih bantuan? Jadi maksud Rama, kira-kira Sentiaki mau nggak gantiin kakak? Gantiin apaan kakang? Jabatan kakang, jabatan nama kakang diserahkan pada Sentiaki. Supaya apa? Supaya nanti Sentiaki yang dibawa pada Prabu Karas Kencana. Waduh, kalau apa kejadian saya gugur, kakak dibawa pada Prabu Karas Kencana, umpama kejadian saya dibunuh, bagaimana nanti bini saya? Yang namanya tugas mah jangan mikirin perempuan, goblok. Terus kalau saya mati, bini saya sama yang tuh. Apaan? Kalau saya mati, nanti bini saya sama yang begitu. Udah kayak si Agus mau perang demi mikirin ini. Ya demi tugas diri kalau siapa Kang Batara, cuman kakak kudu bantu-bantu jangan sampai kejadian nyawa saya jadi hilang. Percaya diri sampai kudunya pada Batara Kresna. Pada dari nama juga ketahuan Batara emang orang pintar. Terus hatinya keris. Nah, ya. Siapa yang ibu nasi goreng? Nah, tukang nasihat. Ini baiklah kak. Kapan kira-kira tuh bakal dibuka pakaian kedewaan, pakaian kerajaan? Mana Setiaki? Saya kakak bakal dipakai. Benar sama saya sama Kakang Batara. Bukan tiban sama, ngakunya gitu di Batara Kresna. Nama jabatan kakang diserahkan pada Sentiaki. Terus nama kakang, kakang mau ganti nama kakang yang masih muda, Bang Bang Nayarana. Cuman kira-kira saya nggak jadi cilaka, apa kakangnya percaya pada Kakang Batara, berdoa pada Yang Maha Kuasa. Sebab yang namanya urusan kita hidup di alam dunia, Yang Maha Kuasa semua punya aturan, jodoh, umur, milik, rezeki, aturan Yang Maha Kuasa. Ya baiklah kakang, siap, ayo bakal diantar di hadapan Patih maupun Prabu Karasencana. Siapa ini? Kaula rakyat negara Meralaya. Sebab apa? Kaula datang di hadapan diri sampean bersama Batara Kresna. Batara Kresna nggak bisa ngomong sebab kalau kata samante sama kemerurusan. Bahasa Inggrisnya kemlelegan. Bahasa Inggris ada yang kemlelegan. Maksud Nayarana Batara Kresna siap dibawa ke negara Sunyalautan. Terserah, cuman umpama dibunuh keadaan Batara Kresna sebelum nyampe di tempatnya jangan dibunuh. Jangan dulu. Pesan dari Batara Kresna. Yang kedua, yang penting mah anak maupun masyarakat negara Meralaya nggak diganggu pada diri sampean. Iya. Yang penting Batara Kresna menerima. Bagaimana Batara Kresna? Ngomong, udah ngomong. Ngomong. Jangan sampai nggak ada kerjaannya dari sampean, tahu-tahu terima bayaran aja. Mau Batara Kresna dibawa pada diri aku. Yang penting masyarakat jangan diganggu. Keadaan keluarga betat. Ini apa Batara Kresna suaranya gede kayak gitu? Makanya dia minta diwakilin sebab keadaannya lagi kurang sehat. Ya, habis minum daun kapuk apa itu? Rada-rada pilek, padahal mau minum daun kapuk. Iya. Udah segala minum daun bebandotan. Bandotan. Iya, segala pucuk-pucuk. Segala pucuk-pucuk. Iya. Awas, jangan ngomong pucuk tai deh, sebab ini di YouTube. Pakai YouTube berapa? Bang YouTube pakai tidur. Jadi baiklah. Kalau gitu diri sampai pati Batara Kresna udah nurut dibawa pada diri kita. Ayo kita bawa ke negara. Satu udah persoalan. Masih ada dua lagi nih tema. Wah, nggak berhenti jam 5 ini. Padahal mah disuruh berhenti jam 12. Ya pantas atau di Cisalak mah 300.000. Sebab pelakor di sini mah ada sini juga nyanyinya kurang. Hah? Oh, Bapak Carla yang nyuruh, nggak apa-apa. Man, aku bakal ke negara Amarta. Sebab persoalan di negara Amarta hampir-hampir lebih gawat daripada ini di negara. Nyatanya di Meralaya. Rai Dharma Kusuma tenang, kakak bakal membantu segala persoalan di negara Amarta. Belum diceritakan sampainya Nayarana di negara Amarta. Kita ceritakan di negara Amarta ada dua pendeta yang dihukum bukan cuma sehari dua hari tapi puluhan tahun belum juga dikasih keluar pada pemerintah negara Amarta. Yang pertama adalah Begawan Mahabrasa. Yang kedua Begawan Kolomarjo. Tahu kalau Batara Kresna hilang dari negara Amarta, bersiap-siap bakal keluar dari penjara negara Amarta. Ih, bangun nih. Lain mah di penjara juga pules bener sih. Habis mau ngapain lah gitu. Kabarnya Bratasena yang kita takuti di negara Amarta lebih dari 1 bulan gak ada kabar beritanya. Kesempatan ini kita keluar dari penjara. Ya makanya bangun atau bangun. Karena Benar Bratasena nggak ada di negara Amarta, kakak. Ya makanya duduk dulu. Kita cari cara bagaimana caranya supaya bisa keluar ini dari penjara. Masih ada Pak RT namanya? Thank you. RT amin. Anu bagus. Pak RT kita Bingah Marwata Suta, Bingah rasa gili-gili Bagawa Maha Brasa ya Begawan Kolomartu. Boleh yang namanya hidup di alam dunia mah tidur, sebab istirahat penting iman. Jangan lagi sifatnya badan kita, apaan kendaraan juga kalau nggak berhenti-berhenti menjadi rusak. Cuman kalau bisa mah jangan banyakkan tidur. Orang kebanyakan tidur teh bawaannya satu, ama lemes gampang, ama pala rada pada puyeng, ama semangat jadi hilang, ama kolesterol gampang numpuk. Yang paling bahaya kalau kebanyakan tidur, apalagi kalau habis makan mah penyakit kencing manis, diabetes. Iya emang, mudah-mudahan yang nyebut enak biar kena. Jadi itu emang ada apa sih kakang jadi ribut aja begini? Kabarnya Bratasena yang kita takutin bukan tibang sehari dua hari, hampir sebulan nggak ada kabar beritanya. Sedangkan kita ini dihukum nggak ketahuan keputusannya. Apa 3 tahun, apa 5 tahun, apa berapa tahun yang nggak ketahuan, tibang dihukum aja dihukum nggak dikeluar-keluarin. Iya emang juga makan mah kita dikasih makan mulut yang atas gampang, apanya bawahnya kagak ada empangan. Apa sih Kang yang bawah? Ini si Parel. Oh kakang punya teman, ada teman kakang si Parel, kenalan apa Kang? Is. Ini mah rada maluan. Parel penyanyi. Parel itu yang lagi viral penyanyi, bukan, bukan. Orang yang pendiam jarang bisa keluar. Dia mah jarang keluar, boro-boro viral. Jadi penasaran sama si Parel. Ada tiga apa dah? Ada dia mah. Sekarang mah jangan. Sebab apa? Sebab malam ini teh acara live streaming Iya. Ini gua panggilan lagi di sopor. Di YouTube Kembang Ecek. Gambar. Iya lah, sekarang ini. Nggak kudu nonton di sini sebenarnya, mah kita lihat aja di YouTube Kembang Ecek. Acara di sini teh udah ada. Jadi kita disebutin nama si Den, besok bisa kita lihat di YouTube Kembang Ecek. Tukang sorotnya kayak oting siriting. Tukang sorotnya Oting Siriting. Tadi ada mah penyiar radio. Ya tete. Cuman sekarang udah jadi cleaning service. Jadi over. Oh, jadi YouTube-nya Kembang Eceng, ah saya buka ah. Cuman HP-nya yang bagus. HP kayak Aceh mah yang bunyinya titit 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 moal bisa. Makanya dia mau bapaknya teman kesusahan, gua nggak tahu dia punya guru. Si Aceh. Coba orangnya gede tinggi, HP-nya titit titit. Padahal mah udah bukan titit titit. Kudunya mah totot. Sebab udah gede. Iya, gede kebunuh. Ah, si Kakang sih jadi begini. Jadi Bratasena nggak ada i. Kita di penjara ini kata raja kita mah enak aja, kita makan, tidur, bangun. Dilongok kagak. Dilongok kagak sama raja kita. Emang raja Kakak Prabu Karas Kencana. Kalau Rai, Raja Rai Prabu Indranata Kakang Prabu Indranata mah nggak boleh lihat perempuan. Ya emang. Apalagi eselnya pantatnya gede juga. Wah, aja kayak opak. Padahal yang badannya gede mah perempuan ribet ngerubuhinnya juga. Capek. Kalau saya mah resepannya kecil, ngerubuhinnya gampang. Mana lakinya kita rubuhin. Itu coba itu katanya lakinya yang dirubuhin. Kalau laki dirubuhin kecemplak. Cuman kita keluar dari penjara, penjara segini rapatnya, Kang. Boro-boro sifatnya pintunya yang kelihatan, apa udara juga sama sekali nggak bisa ini kelihatan gampang. Kakang punya ilmu angin tujuh layaran, jangan lagi sifatnya lubangnya gede, lubangnya kecil juga muat. Jadi lubang kecil dia muat kan kalau udah pakai angin tujuh layaran. Nggak kudu kita nyari lubang, asal ada cahaya juga, asal angin bisa masuk ya masuk. Boncengin bisa kan, boncengin berdua kita bisa, bisa. Makanya jangan tidur mulu. Kita musyawarah, kita banyakin. Ini mah ditahanan jonjon tidur mulu. Pan keluarga kita memurun di rumah lagi ngarepin lakinya sehat apa kagak. Iya, tenang. Kakang bakal ngeramalin ajian angin tujuh layaran. Bagawan Mahabrasa meramalkan ajian angin tujuh layaran. Inanda kuma pradapya kumata kaji. Cinanda kuma pradapya kumata kaji. Angin tujuh layaran. Udah Kak, udah, ayo bonceng, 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 bonceng. Ini jangan nempel ke pantat atuh. Ya gitu renggangan, bukan apa-apa, adanya ngeganjel. Biar ganjil di bekam, saya mau udah tua, udah rada nekuk. Ih. Ayo. Bebas kita Kang. Nah, ada yang ronda Kang. Man, Yang pada melek, yang pada tidur, cek, cek. Jangan tidur. Ngetan, ngetan. Jambut itu Kang. Orang ronda. Rondanya begitu mah paling juga boro-boro sifatnya nangkep maling, diprototin maling dia lari. Kalau gitu mari kita balik, kita temuin raja kita dulu. Kita nemuin raja kita, kalau nggak bawa oleh-oleh bisa kita keluar dari penjara negara Amarta, sampai ke negara kita mah mati. Sebab kata raja kita mah enak. Oleh-olehnya apa Kang? Ketan apa dicampur sama kelapa? Bukan. Pancong bukan. Raja kita sama-sama doyan perempuan. Kita bawain perempuan yang cakep. Biasanya lelaki mah biar emosinya gede, kalau sama perempuan mah udah lahak. Boro-boro sifatnya perempuan yang di rumah pan perempuan di luar juga kadang-kadang nonton sampai kuat dirogoin kantongnya. Iya aja itu. Nah karena nyari perempuannya bagaimana ini Kang dulu? Kakak ngedenger Arjuna teh istrinya dua cakep semuanya. Yang satu Wara Sumadra, yang kedua Wara Srikandi. Atuh kakak bawa Wara Sumadra, Rai bawa Srikandi. Ini kita sekarang mau jahat lagi aja tuh. Habis taruh bener kayak kita belangsa. Iya dah bagaimana kita yang penting menjadi duit. Ya dasar tiba sampai jam 12 ini. Ayo. Ayo. Mari kita ke Madukara di hadapan Arjuna Rai. Diserahkan atau istri Arjuna sempurna diserahkan, kita rampas dari tangan Arjuna. Siap demi bebas ini dari penjara negara Amarta. Ayo. Inilah Madukara. Menurut cerita Arjuna, dia punya istri Wara Sumadra maupun Wara Srikandi. Nyai Wara Sumadra, Ada kaulah kakak. Mana Wara Srikandi? Ada diri kaulah kakang Srikandi kak. Kakang punya firasat sedikit banyak ini teh di Madukara bakal ada gangguan. Coba datang di hadapan diri kakang. Enggak kakang, siap kakang. Kediri. Gusti Prabu. Berangkatin ulah hume Peseratin kelas deui Eling ka Gusti Prabu. Cantik di sisi cair Paselatin klasik deui. Hidup tim klasik. Haturan kepayun Pasel deui tim klasik aya teu aya. Caca Marlika. Pasadi Cimone. Thank you. Thank you. Iya sampai titri papatetan sami yang murah paling jeruk manis jeruk manis. Rai Mas istri kakang waras Sumatera maupun waras Sri Kandi. Dan terus terang kakang teh ngerasa bersalah dari apa sebabnya namanya perasaan mapan gak bisa dibohongin. Dari apa sebabnya yang lain mau berumah tangga satu istri ya satu suami, tapi kakang ini satu rumah dua istri satu suami. Ngan seandainya ada rasa sakit hati atau ada perasaan yang kurang senang, jangan rasa ragu bilang pada kakang Adipati Raima. Aduh, ampun kakang Adipati kak. Yang namanya takdir mah ketentuan dari yang maha kuasa. Buat saya sih hidup ini bersama kakang Adipati rasa senang, rasa bahagia. Adapun nyatanya waras Sri Kandi sebagai istri muda kakak, tapi bukan dianggap istri muda, dianggap saudara pada diri kaulah. Wara Sri Kandi. Ya, Kakang jangan punya pikiran ke situ. Yang namanya berumah tangga mau begini, Kakang, jangan lagi saya yang diberduain. Kadang-kadang kalau emang soal kebahagiaan, mempunyai istri satu juga banyakkan ribut, banyakkan gak senang. Tapi buat saya mah segini udah bahagia, buat saya mah segini udah senang. Yang penting mah Kakang setia, yang penting mah Kakang saya dan gak kurang-kurang kesayangan Kakang pada diri saya teh. Kakang lagi musyawarah, sampainya nyatanya Begawan Mahabrasa maupun Begawan Kolomarju. Ih, lagi pada kongkok gini kan, orang belum pada tidur ya. Tenanglah, saya ada ilmunya. Saya punya sesirap cecek bilek yang jangan lagi sifatnya dia lagi tidur, dia lagi kongkok, dia bisa kuat merem di tempat kongkok. Punya juga bulu. Emang iya? Ayo, ayo, mundur, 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 mundur. Man, sekarang giliran aku, Man. Mau disesirap ini Sumadra maupun Sri Kandi. Ampun, kita kalau punya bini seru, dua serumah, tidur satu bantal tiga kepala. Kita lelaki di tengah, yang muda di kiri, yang tua di kanan. Berbalik ke kiri ada, berbalik ke kanan ada, ke sono kemari ada. Oh, kalau kiri kanan ada mah kaki kanan direk dua-duanya gua dapet. Kita celentang yang kanan ke yang muda, yang kiri ke yang muda, balik celentang yang kuat dapat. Dapat. Tahu-tahu gitu punya bini dua, pantasnya enak. Kayak punya bini dua tuh. Ah, bagaimana mau berbini dua, pulung punya bini atuh ke bosan diusir. Kalau kata udah kayak tukang pakaian harian. Iya. Begawan Kolomarjuk meramalkan dia punya ajian sesirap ceceng belek udel pengantolan si pukal si pakel si bantal kebluk. Saking bagusnya itu sesirap, jangan lagi sifatnya lagi di tempat tidur, lagi di tempat duduk, kalau udah kena sesirap kuat pulas. Karena memang yang namanya ilmu, yang penting mah kita percaya, yang penting mah kita yakin pada bisa diri kita. Mau ditiup 3 kali, hoppa hoppa hoppa. Pengen tahu man, taruh panitia tidur gitu, udah jangan mikirin panitia karena mula-mula Wara Sri Kandi ngelenggut ngelenggut. Aduh, ada apa ini? Ngapain ngantuk sampai kayak gini? Maafin saya Kakang, saya tidur duluan Kakang. Nggak jadi soal Rai, bukan apa-apa kalau malam-malam belum tidur, besok dipanjang pulang sampai ngangetin nasi. Biarin saya tidur duluan karena panjang kali nanti sarapan. Mana itu Kakang teri angetin apa jangan? Jangan teri, Mai. Itu rebus daun labu, nah boleh itu. Sambalnya nggak ada sambal juga gampang, dicocol aja pakai si aja. Masuknya Wara Sri Kandi Sumadra juga ngeluh. Aduh, ampun, maaf saya juga ngantuk Kakak. Ngantuk mah tidur. Saman mah lagi ribut sirik. Lagi ribut cemburu enggak? Enggak, ini mah bener-bener ngantuk. Saman masih mau nggak sayur labu? Jadi angetin, dicampurin sama pucuk. Nah, Udah iya, jangan terus. Sumadra masuk tidur Arjuna juga dadak lembut. Bukan cuma istri aku, mah. Aku juga ngantuk. Maaf, Man, tapi kalau mau pulang aja, jangan nanyain. Taruh anu ke udah dikasih. Aku mau tidur dulu, Man. Wara Sri Kandi, Wara Sumadra juga Arjuna. Langsung masuk ke kamar. Kebetulan pintu dikunci karena curiga nanti ada gangguan. Keadaan keamanan di Madukara. Benar bagus. Dulu mah waktu masih muda kalau mertua kita pacaran gak mau tidur dibacain sesiro, langsung dia tidur. Nah, cuman begini, ini pintunya dikunci rapet bener ini kan. Sekarang mau begini kan, kita masuk aja dari erang-erang. Apa itu erang-erang? Penjaman dulu ke rumah ada erang-erang. Kalau sekarang bata apa naik ke atas, ntar apa saya yang jongkok, kakang di atas, Lubang angin. atau kakang yang jongkok, saya yang di atas. Nanti saya yang buka itu erang-erang. Rai aja yang muda nih, masa kakang lagi di bawah. Yang tuaan di atas, Mai. Ya tuh kakang, tenang kakang. Ya. Jadi jongkok, injak kan, hati-hati. Udah masuk, Mai. Udah kan, udah tidur semuanya. Wara Sri Kandi mah dikekepin, Sumadra nggak dikekepin. Iya. Bingung udah ngambil asal itu ya. Mana kainnya keangkat. Ya. Sorry, udah sampai. Itu apemnya kelihatan. Emang dagang apem? Ayo pakai kelapa. Sri Sumadra bukan apem itu. Apem apa? Nih, apem yang kalau suami istri membuat begini nih. Oh, buat begitu ya, jangan bicara dibahas. Ayo kita masuk. Oi, ronda, oi. Ronda. Tidak ada yang ronda lagi. Ngalor, ngalor. Ngalor. Jalan bareng, ada yang ngidul, ada yang ngidul. Ada yang ngulon, ada yang ngulon. Ada yang bawa anjing. Bukan anjing itu mah saman. Oh, saman yang orang rawa rokok, kadang ada di rawa sapi. Itu ngapa beda sih kan? Sebab yang di rawa rokok udah habis. Sekarang ngikutin bininya. Untung bininya punya usaha. Ayo, ayo, ayo. Thank you. Suna kaget sadar sebab dia mau bangun istrinya nggak ada. Langsung keluar dari dalam kamar. Arjuna nyariin istrinya bingung sebab dua-duanya hilang. Tadi Sumadra Sri Kandi ada di samping, tahu-tahu aku mendusin nggak ada, Mak. Iya, di bawah orang kali. Jangan-jangan bini pura-pura tidur. Tidur, dia punya janjian kali ya. Ada janjian jangan-jangan. Itu sama bini percaya man, kadang-kadang kecerita mau ngaji, tahu-tahu mau nemuin demenan. Janjiannya di HP. Lagi zaman sekarang ngejanjian di HP. Laki lagi melengkung aja kuli, tahu-tahu bininya dipelengkung. Cuman orang sini mah nggak ada. Ada juga orang mana-mana yang perempuan punya laki demen sama orang lain. Padahal mah bagus jelek jadi emang laki. Mentang-mentang lakinya nggak kuat, nyari yang kuat. Ada lakinya kaya, dunianya banyak, bini kurang puas pergi juga mah. Kalau kata tukang gendang teh mah iya, mulut atas mah basoh doyan. Segala pucuk labuh doyan. Teri timba. Pan mulut bawah yang bangga. Kalau kata sama doyanannya sagu aren. Emang doyanannya sagu aren, Mak. Mah, kalau di Cikunir mesin dia jarang nyanyi, bayarannya kayak mahal lah. Nah ini makin dengan bukan mahal. Orang kita sama teman namanya juga yang mahal. Ampunyai Sumadra Sri Kandi di mana sih nyari? Jadi maling berjalan jangan bareng terus. Kalau nggak ketahuan, kalau ketahuan kudu misah tuh, kudu misah. Iya dah, saya ngidul dah. Saya keluarnya nanti di Gang Bidan Ruri. Ya tuh kakang ini diturun ke perumahan Pondok Timur. Dari rumah RT Ano. Ya tuh kakang. Jangan ketangkap kita. Pantes diri sampean gak ada kabar beritanya, gak balik tua-tua juga kurang ajar sampean ujung. Aku kira kali benar-benar dihukum. Nggak taunya di mana-mana. Main perempuan bangsa. Kurang ajar, kapan sadarnya diri sampean? Iya, maha berasa. Bukan pemerintah negara Amarta yang nangkap, tapi aku yang bakal nangkap diri sampean. Tujuh. Enti dulu, enti dulu. Nanti dulu. Apa? Enti dulu. Nanti dulu. Eh, udah tua masih doyan ngenti. Kata enti dulu. Eh, kirain enti dulu. Ini teh perempuan saya bawa wara Sumatera bukan buat saya, tapi buat Kanjeng Gusti. Ngomong-ngomong, Kanjeng Gusti ada apa ini datang kemari? Aku mau ngambil kursi dampar kencana, ternyata yang bisa ngancurin negara Amarta kursinya kudu kita bawa. Ya kalau soal kursi ngebiarin dah, urusan saya. Urusan kecil, ngan ini wara Sumatera bawa sama Kanjeng Gusti. Ini bener Sumatera esi cantik esi montok. Iya. Aku tidur terbayang-bayang, malam keimpi-impi sama si cantik Sumatera. Bawa ada, bawa ada, bawa ada. Bagaimana kalau di jalanan kayak makan mau dimakan? Itu mau urusan Kanjeng Gusti. Mau ditebok di jalanan, ini lagi lewat kuburan sepi. Cuman porsi dampar kencana kudu ke bawah. Iya, siap. Ini ngomong-ngomong kunci motor aku kayaknya hilang ini mah. Hampir-hampir belaksak balik ke mana. Waduh, jangan-jangan tadi di meja kali. Mudah-mudahan panitia bisa nemuin. Asal kuncinya ada cincin juga. Itu kunci motor saya. Sebab itu kunci bukan sembarangan, cincinnya dari Gunung Bromo. Kinyang garam yang asal udah kenyang merem. Beres. Kalau gitu kursi yang bawa pengaruh. Oh, si Aryuna itu man. Kurang ajar. Jangan-jangan diri sampean yang ngebawa istri aku. Kemari dulu Arjuna, kemari dulu, kemari, kemari, kemari. Siapa yang ngeluarin diri sampai naik, kita musyawarah dulu, musyawarah. Kurang Sinen Kenjon ini mah. Selamat datang buat Ibu Sinden. Lahir terlalu. Bang Dogernya punya klasik. Kasih jalan Bang Doger. Pangingkeng awaran Umur awale pangeran Segala pemimpin anu palapageran Sepanjang diperhatian Pangingkeng awaran Umur awale pangeran Ini daya sepanjang Mas Agus. Mas Agus nasi goreng apa? Yang punya nasi goreng. Kuntiring Mas Agus teh Kuntiring panjang besi Kaget keniraan ningali Begawan Mahabrasa Arjuna Satria Panengah Pandawa, ya Satria Panengah Pandawa. Mahabrasa, siapa yang udah ngeluarin diri sampean dari penjara ini negara Amarta? Gak kudu dikeluarin, ini mah keluar dewe. Oh, jadi gak ada yang ngeluarin? Enggak, udah tua begini kan gak kudu ada yang ngeluarin, bisa keluar dewe. Apaan mandi cubit dikit keluar? Si Samad. Kalau gitu aku nggak nuduh maling yang lain. Sampean yang udah ngambil kedua istri aku nggak salah, Arjuna. Kalau emang aku yang ngambil, Arjuna mau apa coba? Kurang ajar diri sampean, bakal ditangkap lagi pada Arjuna. Coba-coba nggak coba. Memang perasaan merasa kuat tenaga, waktunya berbeda geuning mah. Nangguh dari sononya mah. Lihat yang cakep masih resep. Genengan waktunya mah ya. Ya, kalau beradu mah rungsek. Apa rungsek? Pakai kecap. Apa man rungsek? Pakai kecap singkong. Mah, mau dilawan pakai angin topan aja mah. Mau dibuang ini si Arjuna. Maha berasa meramalkan ajian angin topan. Inanda kuma prada kiat kumata kaji. Cinanda kuma prada kiat kumata kaji. Ajian angin topan. Mau ditiup si Arjuna, ayo maju Arjuna, semua diri sama. Apa? Kayaknya Arjuna man itu yang lagi melayang saking jumantar. Baik, mau diirut pada ilmu diri aku supaya jatuh di hadapan. Siapa ini deh, masalah yang gak kenal sama kakak. Benar ini teh Kakang Mayarana, Kakang Batara Kresna tak geuning. Aya nama kieu. Ngapa jadi Sunda? Makanya saya melayang saking cementara. Saya teh awalnya kehilangan istri saya Sumadra Waras Srikandi. Akhirnya malingnya ngaku Bagawan Maha Brasa. Kakang Batara. Siapa yang keluar ini tuh si bangsa? Dia keluar sendiri, nggak ada yang ngeluarin. Duh. Nambah ini mah persoalan. Tujuannya dia keluar jadi bukannya kabur malah berbalik nyerang diri Rai. Katanya mau ngambil kursi dampar kencana. Mau ngambil kursi dampar kencana Kakang Batara deh. Rai kasih tahu ngaku laksa dewa. Juga terjak Gatut Kaca Jakatawan kasih tahu. Hati-hati itu kudu waspada. Mesti waspada. Jadi ini terbahannya keluar semua lakon ini bayi kecabut semua. Wah rame kalau gitu ini mau wayang. Yang lain mah belum tentu bisa. Apalagi kan itu. Ya kalau gitu tibang sejuta lagi mah kudu ditambahin. Tenang, tenang. Belum lagi kerasa krisik baik. Saya mau ngasih tahu yang lain. Persoalan yang satu baru selesai, ada lagi dengan nambah. Segala kursi lah lagi mau diambil. Pantes dari tadi Gatot Kaca nggak kelihatan. Kirain teh kali Gatot Kaca nggak kelihatan, takut disebut sinden. Anu, Ada man, ada. Cuma tanta tonton. ini sama kelihatan hidungnya doang. Kita ke hidungnya kesambut kawan. Tibang cengar cengar. Ternyata Gatot Kaca teh lagi di kuburan. Ngapain dia ke kubur-kuburan? Bertapa berpujias Negara lagi repot, tim lagi tidur di kuburan. Bangsa anak buahnya tukang gong, bapaknya Rojim yang boleh manjaknya habis buat masang togel. Oh, judi Hong Kong. Ya nggak apa-apa lah, yang penting mah menang. Baik. Rai Gatot Kaca dah. Rai. Pulas lagi. Bangun, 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 bangun. Barusan bisa dia ngopi sama makan kue gajah kuping. Emang asal kekenyangan juga begitu dong molor. Gatot Kaca kaget dibangunin pada bang-bang airan. Lilir yang merbangun Gatot Kaca. Lilir yang merbangun Sadar dari mimpi. Benar ini tewa Batara, nggak salah. Kenapa pakaian kerajaan luar teh dibuka deh? Si Gatot Kaca mah nggak tahu negara teh lagi kacau. Negara Marta lagi nggak aman. Kenapa tiduran di kuburan kayak gini? Saya sebenarnya juga nyari petunjuk. Kira-kira umpama ada penjahat atau ada gangguan apa yang menjadi jalan keluarnya? Negara Marta bakal diserang pada raja-raja hingga mencapai 25 kerajaan. Rajanya 25, belum patinya. Senopati belum baca baladnya kali 25. Nah, coba 25 kali 3 ge. Biasa 150.000 mah kedungan. Dah. Udah banyak segitu, dikit-dikit. Ya apalagi kalau dikurangi dari 150.000 mah kesian. Jadi yang bagiannya 150.000 siapa ini? Ya itu tuh. Itu masih pulung lagi ribut. Aduh, itu duit yang diributin. Jadi sebenarnya ada gangguan bahannya negara Marta diserang 25 kerajaan. Nah sekarang tahanan kita Begawan Mahabrasa, Begawan Kolomarcu keluar dari penjara negara Marta. Waduh, waduh, waduh. Di mana adanya Begawan Mahabrasa, wah Batara ada lagi ngamuk di negara Marta. Lagi marah-marah baik. Kalau gitu baik saya samperin. Tapi katanya negara Marta ada gangguan, saya mau tangkap nggak dikasih dulu. Duduk dulu, namanya bangun tidur, ngopi dulu. Santai, bro, santai, bro. Nyantai aja, bro, nyantai, nyantai. Kalau Gatot Kaca serang Mahabrasa, pasti dia punya raja bakal ngebantu, patih bakal ngebantu. Belum nanti serangan dari negara Sonya Lautan. Namanya diserang 25 kerajaan mah gak kudu ditempur, dia pada nemplok di sini juga habis, kita bisa kalah. Terus akhirnya bagaimana? Kita lawan pakai akal. Jadi maksud Batara ini ngapa tak pakai segala ada kendi ngarah kalau kira-kira haus minum? Bukan, Wak. Adanya ini teh kendi emang udah ada di sini. Sebelum Gatot Kaca datang udah ada di sini. Kendi zaman dulu ini yang ngacirannya rada melengkung. Tuh. Gatot Kaca harus masuk ini ke dalam kendi. Nanti apabila di negara Sonya Lautan disuruh keluar, keluar. Nah kalau belum nyampe di tempatnya mah biar disuruh keluar, jangan dikeluar. Tahan, tahan. Sebelum nyampe tempat mah biar diapainnya jangan keluar. Jangan keluar. Tahan napas ya, tahan napas. Terus kalau kira-kira nggak ketahan, ih tahan. Ajar palingnya dikit-dikit boleh. Sebelum nyampe tempat mah jangan keluar. Ya kira-kira muat apa ini saya masuk ke dalam kendi, kekuatan ilmu nggak perlu. Pakai ilmu nggak sembarang, emang kaleng-kaleng. Bukan sembarangan. Ya baiklah Wak, terserah diri Wak. Batara Kresna meramalkan dia punya ilmu, meramalkan dia punya aji pengerti, cuman nggak disebutin pakai gamelan. Masuk, baik Wak. Luarnya sempit, lubangnya kecil, di dalamnya mungkin yang lega. Yang penting asal udah masuk, nggak kudu mikirin sempit apa lega. Dalam banyak banget yang nyolek, yang nyodok. Apa yang nyolek, yang nyodok? Dan syaratnya sebelum nyampe di tempat jangan keluar. Ya baiklah Wak. Mau ada omongan apa kek? Mau ada kejadian apa kek? Kalau belum nyebut-nyebut tempatnya, soalnya lautan jangan keluar. Ya baiklah Wak. Terima kasih Wak. Bakal dibawa dari sampean di hadapan. Bengawan Mahabrasa. Masyarakat negara Amarta. Jadi maksudnya datangnya diri sampai diperintah pada raja negara Amarta. Benar, Begawan Mahabrasa teh mau ngebawa kursi dampar kencana? Ya nggak salah. Selagi kursi dampar kencana belum kebawa, siapapun yang menjadi penghalang bakal diserang ini di negara Amarta. Tenang, tenang, tenang. Kursi dampar kencana teh ini apa? Ini kursi dampar kencana. Wah, mau nipu. Jangan lagi sifatnya guanya ngaki-aki, bocah kecil juga tahu ini mah kendi goblok. Begawan Mahabrasa tahu nggak kalau kursi dampar kencana bukan kursi sembarangan? Kursi dampar kencana kalau digotong 10 orang juga belum tentu bisa ke bawah, kecuali kalau udah dimasukin ke kendi. Boro-boro sifatnya 10 orang, satu orang bisa ke bawah, enteng lagi kalau udah dimasukin. Iya, lagian tidurnya ketiga. Masa bawa kendi tidur man? Iya, orang dimasukin. Tuh si Saman malah lagi ribet. Asal udah dimasukin ke tidur tidak. Dah. Sekarang aja nggak punya demenan. Dulu mah nggak boleh lihat perempuan. Ada demenannya di jarong, cuman bengek. Kata dia bengek juga orangnya, perabotan mah nggak bengek. Dah. Oh jadi kursi dampar kencana teh bawanya kudu pakai kendi, kudu pakai kendi. Percaya atau syukur, nggak percaya terserah. Percaya dah. Cuman umpama nanti ini bohong, umpama nanti ini palsu, bukan yang lain yang dikejar, naya ranaknya bakal dikejar. Terserah. Yang penting masih udah ngejalanin tugas dari Raja Negara Mata. Baik. Di bawah. Bawa Gatot Kaca ke negara Sonya Lautan, begitu nyampe di negara Sonya Lautan dibuka, sama aja Sonya Lautan teh dikirimin bom atom. Gatot Kaca teh atuh kan. Jadi perkirakan diri aku kali jutaan mah ratusan ribu mah pasukan banyak yang gugur. Tahu sendiri Gatot Kaca. Urat kawat tulang besi, kulit tembaga, mata kaca negara. Barang nyebur. Apa namanya? Barang nyebur. Serem amat barang bor. Pantasnya guys mau besi. Masih ada persoalan diri aku mah. Ada lagi mulut. Ki Lurah Semar Badranaya belum beres ini kita urusan. Rame. Ada hal mah disuruhnya jam 12 tapi udah 12:30 mah. Iya. Kira-kira kalau nggak tuntas ya mungkin besok kudu ada yang nanggap lagi. Kalau nggak ada yang nanggap lagi berarti nggak tuntas. Nah, aku mau langsung ke Tegal Karang Cemaritis dan mudah-mudahan nggak terjadi apa-apa pada Ki Lurah Semar Badranaya. Inilah Tegal Karang Tumaritis. Menurut cerita, Ki Lurah Semar Badranaya hilang tanpa ada kabar berita pada dia punya keluarga. Kagetnya Waras Setiaragen memanggil dia punya putra Cepot Dawalan Alagareng. Aduh, ampun anak ibu Dawalan Alagareng Cepot. Ada apa, Mak? Bagaimana kabar bapak sampean Dawalan? Ya bagaimana tuh dicari ya, ngalor ngidul ngetan ngulon nggak ada, Mak. Apa? Atau kemari dulu kasih bagus jelek juga mending ada orang tua lelaki. Bot, bangun, Bot. Aya naon, Dawala? Siapa hes wae si udang, Bos? Mani taon? Lek. Jadi emang mak ngejual kontrakan itu yang samping. Lo mau ngejual, baik ngejual. Sangka dolak kau jana mang sama. Jangan nyanyi apa nih? Sangka dolak kau jana kica-kica. Kica-kica di astana. Ngebersihin kursi si guru. Mikir pasir melangkah. Perhatian kelasi. Mikir pasir melangkah. Abdi cepot, Mak. Duduk, anak ibu cepot. Happy, slow. Mak, saya garing, Mak. Duduk belum ngalah gareng. Semar Saputra Garama Pak RT Jumanta Jati Mulia Anoman. Pak RT Jumanta. Haturang kapayong sakali deui. Pak RT Jumanta Jati Mulia Anoman. Saya Mak. Duduk dulu, Dawala. Kalau kata saya menakan dia jadi janda, Mak. Nggak aja biarin aki-aki mau kemana menurut. Jadi janda menak kita tiban kopi pahit juga orang masih mau bayar gocap. Teh buat gocap. Yang namanya lelaki mah kalau udah suka boro-boro sifatnya bawa orang ya tiba nenteng tas udah gila. Hah? Motor kagak kuat juga, ayo aja digas-gas terus. Namanya cinta ya, Pak. Cinta mah jalan serem geng gak takut. Musuh gede lawan gede gak takut. Demi cinta. Ya diri masih cari. Masih eling beurang peuting. Partai Islam senang partai Jumat. Lain lain Partai Islam anu Partai Islam di Partai Jumat Acara ini bisa disaksikan di YouTube Kembang Eceng. Kapaya sakali deui, kanti deui, eta urang Supaya di kota Bandung Hoyong disenang ane di klasik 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 deui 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 ane di klasik yang sadaya daya ane di klasik di akhir pasati cimoni lain saya ketahui dan sabar kita pasati cimoni entah melaju aturan pasati cimoni entah melaju kepayun. Asadim yang punya 30 wilayah. Sabut, Neng, sabut. Bingung temu Waras setia Raden kehilangan Semar Badanaya ya Semar Badanaya. Aduh, ampun anak ibu, jangan enak tenang atuh. Ya, cari orang tua sampean di mana adanya, juga bagaimana keadaannya. Ah, Takutnya kita tenang ini di Tegal Karang Tumaritis, Bapak, sampai terjadi apa-apa cepat areng nawala anak ibu. Da kumaha atuh, Bu? Lain teu diteang, diteang mah diteang. Diteang ngaler euweuh. Ka kidul euweuh. Ka wetan, ka kulon euweuh, kamari mah sugan teh aya. Diteang disanggar. Heeh. Sebab ayeuna mah anu boga sanggar teh geus jadi rangga. Heuh, demi minangkaning. Jangan segala minangkaning apa minangkaning mungkin temen minangkatuh. Heuh, ayeuna mah geus boga kabogoh Mang Dedi. Ngunah katanya eta ge. Daripada ento aya. Yang ngajalankeun. Heuh. Yang anu kumaha deui atuh. Iya, Bu. Dicari ya udah, disareatin ya udah. Pan kadang-kadang bapak juga bilang yang namanya hidup kita syariat penting. Sebab pada dasarnya syariatnya dari yang maha kuasa, hakikatnya mah tetap. Syariatnya dari diri kita, hakikatnya mah dari yang maha kuasa. Yang namanya rezeki juga iya emang yang kuasanya ngatur. Semuanya juga ada milik rezekinya, cuma jangan pasrah sama yang kuasa, kita punya syariat. Nggak ada rezekinya kelebuk jatuh di depan kita. Nggak ada duit balak tanpa ada sebab, tanpa ada musabab. Itunya mah tergantung. Apa itu sikon? Sikon mah singkatan. Ya artinya lah singkatan. SMP sekolah menengah pertama, SMA sekolah menengah atas. Kalau sikon singkatan. Udah tuh anak jangan pada ribut aja. Mangga ieu kersanangan tiga. Sumpingna di rombongan negara Sonja Lautan. Wiku Begawan, kita udah nyampe di Tegal Karang Tumaritis. Hei, wong Tegal Karang Tumaritis jangan enak tenang. Ada tamu kasih. Ibu ngomong dulu ya. Masuk aja kamu. Maksudnya banyak Bisa nanya. Ketimbang nanya orang kudu kagak bisa can tiasa. Oh, belum belum. Di sini gue nanya dah. Jadi asal muasal dari mana ini, makanya nanyain bapak saya semua. Asal aku dari negara Sonya Lautan. Maksudnya nanyain Semar, Semar atau mau syukur nggak mau, mau dibawa ke negara Sonya Lautan. Maka malimanya jangan nangi jimannya dia ngelawan, dia ngelawan juga mau dimawa. Nyemal memang nyemal yang dimelakuin, nyemal yang dimutuhin di negara nyanyi lautan, nyanyi lautan. Ada irama nyemal. Maaf, ini kong, bukan engkong goblok. Begawan Maha Brasa ya, Begawan Syekh Mardana ya. Jadi Semar teh udah nggak ada, hampir seminggu atau sebulan lamanya dah nggak ada kabar keceritanya. Bohong, bohong, bohong. Semar ada atau Semar yang dibawa, Semar nggak ada, anaknya yang mau dibawa. Busuk. Maksa geningan man. Ya coba-coba lu paksa. Jangan salahin kita orang Tegal Karang Tumaritis kalau akhirnya berbuat kekerasan, berbuat kasar pada Wiku Begawan Syekh Merdan. Gampang ngomong. Pelaksanaannya panjang bangga udah tangkap, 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 tangkap. Malingin anu ngemuanan, malingin anu ngenyangnya. Walanya lalu ilmu menemuan mengerti. Nyampe memanggil diri nyampe. Mau tahu nyampe di mana dulu? Emang bapak lagi agak segala ada aja. Waduh. Legar belagu. Memang teduh. Dawa, coba kemari dulu, Dawa. Ngadep di hadapan diri aku, Dawa. Ada apa ini kayaknya teh terjadi keributan di Tegal Karang Tumaritis, Dawa? Bukan ribut lagi, juragan. Tentu ada persoalan. Ya, persoalannya mau ngebawa bapak. Cuman bapak kalau saya hitung-hitung hampir sebulan nggak ada kabar beritanya. Pergi begitu aja deh. Udah saya bilangin, kata saya bapak nggak ada, masa katanya bapak kagak, anaknya yang mau dibawa. Adepin, adepin aja dulu. Nanti aku cari orang tua sampean. Kira-kira ketemu apa bapak saya? Cari aja, cari. Urusan aku soal Ki Lurah Semar Badana ya baik, kalau kita gerakan permisi, saya melawan dan lawan. Lah. Mana? Segala Semarang kan? Baik, supaya ini Buta Denawa maupun begawan atau pendetanya pergi mau dicariin Semar palsu. Sebab yang dicari itu Semar man. Baik, tenang kawan, bakal dicari bapak palsu. Dua, lagi ini sudah. Monyet ini teman mau dijadiin Semar, sebab kalau batu nggak takutnya nanti bisa aku jadiin Semar, cuman batu mah kan nggak bisa bergerak, nggak bisa ngomong. Baik, mau dijadiin Semar pada diri aku apa? Semar, Tegal Karang Tumaritis jangan sampai diganggu pada Buta Denawa wayahnya. Diri sampean kudu nurut dibawa ke negara Sonya Lautan. Ya namanya monyet. Kalau bukan diri sampean yang ngebela keluarga, udel garing cepot, siapa lagi deh sebab bakal jadi cilaka kalau Semar gak ada. Wayahnya nih hampura terik juga mau dia angetin pada diri aku. Kesukaan itu sayur labu. Berarti saya Rabu mah nggak mau. Nggak mau, Pak. Ikan bandeng. Ah. Sambal, sambal. Sambal. Sambal juga nggak mau. Pagi-pagi ngeri. Kerupuk. Ah. Udah jangan ditanya aja, Man. Sebab ini urusan masih panjang. Baik, terpaksa dia sampai Wiku Begawan. Benar Semar ini? Ya kalau bukan Semar siapa, coba lihat atuh. Semar mewakilkan pada diri saya siap dibawa, yang penting keluarganya nggak diganggu. Benar Mar, mau dibawa yang penting mah keluarga jangan diganggu. Ah. Moal diganggu anak diri sampean, yang penting Semar nurut. 150 kayaknya kurang. Ah. Oh nggak mau. Minimal 17 lah. Nggak mau bayar. Udah bawa. Benar sekali lagi Mar. Ah. Jadi ahu ahu. Ya makanya Pak Semar mah orang dulu bahasanya beda. Makanya minta diwakilin. Ah. Nggak perlu ditanya. Semar mau nganterin sinden. Ah. Oh, mau. Mama gua pulang ke sini buat tas doangnya. Kalau bawa tasnya, oh berarti tasnya emang nggak mau. Dibawa diri sampean dan mudah-mudahan keadaan ini Tegal Karang Kemaritis aman. Ayo Mar. Del. Bapak saya dibawa juga gadis. Bukan bapak sampean. Cara mencari aja bapak sampean. Umpama ketemu, bawa langsung ke negara Sonya Lautan. Jadi itu bukan bapak saya, bukan. Itu siap jalan. Lengpot, kita cariin bapak kita leng masa kudu nggak ketemu. Belum diceritakan semua kumpul di negara Sonya Lautan. Kita ceritakan Prabu Indranata yang ngebawa. Wara Sumadra kebetulan sadar nyatanya Wara Sumadra di perjalanan. Aduh, ampun, siapa ini, siapa? Eh, Sumadra, aku calon suami sampean, Sumadra. Ampun, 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 ampun. Dalam dalam dosa sekarang tersenyum terbilang ke arah jembat kurma sebelum Gajah Gusti. Pemerintah Balaka yang ada matahari segala ulah sok maka segala Lakinya lagi ngecek. Kurang marah Bulan ngawur nu karaligar ibaradina jalan-jalan. Kurang apa mendekat. Titis tulis di Korea. Bang Edi tim klasik. Wara Sumadra ini kakang Nyai, kakang raja kaya, raja dunia. Wara Sumadra mau pada Prabu Indranata. Apa yang dipinta, apa yang dikepengen, maka dilaksanain. Yang penting Wara Sumadra mau Nyai cantik montok enak. Iya, Wara Sumadra. Mas inten jumanten uang sebanyak-banyaknya bakal dikasih. Yang penting Wara Sumadra mau Nyai. Apaan saya tak punya laki? Aku nggak suka sama laki sampean. Sukanya pada Wara Sumadra. Sumadra mau atau suka? Sumadra nggak mau dipaksa. Aduh, mau lari kemana diri sampean? Ada yang minta tolong, Mak. Iya, tolongin dulu dah. Coba Nyi, kemari dulu sih. Saudaraku ini mah. Saudara itu. Habis dijablay di mana gini masih keluyuran. Aduh, ampun, saya tadi diculik. Perempuan ini kelayar keluyur. Perempuan mah nggak bagus keluyuran gini hari. Ya sehingga sengaja deh. Laki mah lagi ngarepin aja. Lagi nyariin, lagi watir. Ada apa ya? Saya dikejar-kejar. Pada Prabu Indranata. Saya mau dijadiin, saya mau dijadiin. Jangan tinggi-tinggi ti silu. Udah, mundur, mundur, mundur. Aduh, tolong ampun, Kakak. Iya. Udah balik, balik, balik. Ya, belum jam 2. Ih, balik, udah balik. Ya, biar saya balik duluan. Kalau ketemu mbok, kalau ketemu dia. Duh. Ya bini dia. Ya gitunya membok mah omongnya melangkah, cuman bekasnya banyak. Iya. Nanti banyak. Banyak kan yang di Cilowo Acih nata tilimut-mutan. Itu dia. Ada yang di Cikeas Parung Ada awis itu. Awis lata tilimut-mutan. Pokoknya asal yang but-but ya bekas. Mbok. Daripada si cas bekas ibu ge mati. Pakai buntut. Asal bekas mbok ya umurnya nggak panjang. Ya, percaya kan ya. Apa perabotannya kali yang kegedean? Ya, tandanya kali. Ada tandanya. Masih awis tuh kayak gitu mati. Ada lagi tuh. Atau dilawan pakai akal ini, Bapak. Awan dah. Mau meminta ipar. Anoman Putih Perba Kencana mau dijadiin Wara Sumatera. Mau dipanggil pada diri aku. Anak Anoman Putih Perba Kencana, coba segera merene di hadapan Wabatara. Anoman Putih dipanggil dari jarak jauh bisa dapat dengar sebab punya ajian sabda pangrungu. Sabda ucapan. Pangrungu pendengaran, bisa mendengar ucapan dari jarak jauh. Sampai kan adanya Anoman di hadapan Batara Kresna. Wah, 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 wah. Wah, udah keluarin lah. Wah, ngerti nasi, Wak. Anoman masalah di juru ngangkatin nasi. Bagian saya labu. Coba kembali dulu. Naik ojek juga dia. Si Mbok yang tawarin es krim. Anoman. Ada apa wa panggil diri kaulah secara mendadak? Ada tugas penting. Sebab rasa diri wa, kalau bukan diri sampean gak ada yang bisa nangkep Prabu Lingkung Cai. Di mana adanya Prabu Lingkung Jaya? Di negara Sonya Lautan. Kalau gitu kaulah dulu. Tadi katanya saya suruh nangkep. Sekarang dilakukan. Kalau kita lawan pakai tenaga mah moal berhenti jam 8 pagi. Ini mah kita mau lawan pakai politik. Pakai pitik. Apa itu politik? Ih, pakai taktik, pakai akal. Anoman mau dijadiin Wara Sumatera. Wow. Jadi saya teh mau dijadiin Wara Sumatera bisa kira-kira ini nggak percaya sama Wa Batara. Kan dari nama Batara emang orang kita. Orang pintar. Terus artinya keris, Tajam. Tajam nak. Udah, Udah nasi goreng lagi ya. Batara Kresna meramalkan dia punya ilmu penemu aci pengerti jampe pamat. Langsung Anoman Dicipta aja Wara Sumatera apa? Atau ngomongnya jangan kuak-kuak aja. Biar katanya perempuan cakep juga kalau kuak-kuak mah aturan jelek jadi jelek. Iya. Ya soal ngomong mah gampang wa. Ini diri sampai pasrah pada Prabu yang akan membawa diri sampean. Bilang aja mau gitu. Cuma kayak makan mau umpama dimakan di jalanan jangan mau. Takut nanti ketahuan. Rupa memang rupa perempuan, cuman perabotannya mah tetap. Ada. Ya, cuman ini saya tekuk jadi sakit. Is. Si Acep nggak apa-apa. Wayahnya gak lama. Acep yang ditekuk selama-lamanya juga nggak apa-apa. Memang malam dari sononya umpama dipegang-pegang atasnya mah biarin. Biarin. Pegang. Tapi asal tangannya udah mulai nyiru ke bawah, tahan. Ganjil, ganjil. Takutnya dia kaget. Sebab lelaki mah biasa asal dekat perempuan juga tangannya belanja. Iya. Kagak mau diem pisan di tangan. Tangannya agak mulai. Apa kuat pulang nabung ke belanja. Datang kali. Belanja apa? Ya mendingan punya laki rajin belanja. Makanya iya kalau belanja belanjaan mah. Nih. Tangan tuh suka kemana aja. Kapan? Ya, eh, kalau gitu jadi kalau permisi. Permisi diri kaula. Awas di jalanan mah jangan suka mau pegang-pegang. Saya mau dibawa. Mau? Saya mau jadi istrinya Kanjeng Gusti. Yang penting mah jangan diganggu di jalanan. Kayak makan mah boleh dimakan, kayak pakai boleh dipakai. Cuman kayak pakaian mah kudu dibeli. Kayak makanan mah kudu sah. Yang penting mau diri sampai. Soal pernikahan kita nikahnya di kerajaan Sonya Lautan. Atuh soal nikah mah di mana aja yang penting menikah. Yang penting mah resmi ya. Ayo, mari kita sama-sama ke negara Sonya Lautan. Ya. Ya udah jalan dulu. Berhadapan jalan jalan ke rumah. Sudah perjalanan masing-masing. Kita ceritakan sampainya. Batara Kresna palsu, Kursi palsu, Semar palsu di negara Sonya Lautan. Kanjeng Gusti ke bawah ini semua. Eh, ke bawah juga ini Batara Kresna. Eh, kumpulin, kumpulin, kumpulin. Apa. Simpatislah mereka. Para panitia hiburan Kalau gitu udah kumpul semua ini, Jung. Semar Batara Kresna juga ini kursi dampar kencana udah ada. Tinggal aturan si Nujung. Kira-kira apa yang harus diperbuat buat pasukan negara kita supaya negara Marta jadi hancur, Jung? Gampang. Semar kudu dibawa ke alun-alun, kita jadiin tumbal di alun-alun, nanti darahnya campurin sama air, masyarakat kita suruh minum, gak banyak ya sedikit mah kudu minum. Juga minum air jam-jam dia. Patih, saya Jung, bawa ini Semar, bawa. Betara Kresna, Kanjeng Gusti ikat di alun-alun. Siap, siap, siap. Ini apa ini? Kursi dampar kencana. Masa kursi begini? Kursi dampar kencana teh kursi keramat. Nggak sembarangan bisa dibawa kalau nggak dimasukin ke kendi. Kalau emang benar-benar kursi dampar kencana, coba buka. Coba buka. Beres. Goclok-goclok kadang jatuh kaca langsung keluar dari dalam Ngakunya itu kursi genengan, bukan sampean yang ngebawa, kudu sampean yang bisa nyingkirin itu yang kursi lagi ngamuk. Beres, tenang, nanti urusan saya sih paksa. Saya lagi ditipu. Gatot Kaca nggak tahu kalau itu Begawan Maha Brasa punya ajian angin topan. Belum diceritakan jatuhnya Gatot Kaca, kita ceritakan Dawala yang lagi nyari dia punya orang tua bertemu pada Bang Bang Lintang Tenggono. Ya, inilah nyatanya Dawalanya ketemu pada Bang Bang Lintang. Mau apa datang di hadapan? Gua lagi nyari bapak gua. Bapak gua nggak balik-balik itu aki-aki emang masih lagunya sebakul. Kalau udah pagi teh lupa sama bini. Pikirin gak tuh anak. Lah iya gitunya men, yang namanya lelaki mah wajar suka sama perempuan, cuma keluarganya kudu diurusin. Iya. Tanggung jawabnya. Udahan masih muda kusut, masih muda dapat warisan tibang demenan di rumahnya di keramik, didandanin rumahnya udah mau nyemplung ke kali. Iya, segala beliin bata. Makanya sekarang orang-orang motornya bagus, dia mau pegang nggak ada surat-suratnya. Itu mah gua. Orang lakunya sebakul. Lantai kemarin putus. Tuh. Tibang penyakit aja sekarang kekek. Sekarang mah baru sadar dah udah bengek mah. Ada. Ada. Tadiannya sadar mah Lah, lagi belum habis. Tadian mah royal banget, kalau ana nyamper lang, ayo kita makan sayur sop. Tiba makan sayur sop kudu kepulai. Dibabakannya banyak. Lang, kita ngopi lang, ngopi di pulai, dia keluar keluarin duitnya, tiba bayar kopi 500 ribu. Pantes si Mira nyusun. Lah iya, padahal malum ceweknya jelek banget, Iya. mana hitam ongkok, Kalau dipakai mana duit banget. Kalau dipakai bedak udah kayak kundur. Yang lain perempuan dipakai bedak cakep, dia mah kayak buah kundur. Udah sama muka misah, Rambutnya dikirang. Mana rambutnya bule. Kita mengelihatnya udah kayak perempuan habis nyemplung di comberan. Ya dia memang depan. Kata dia udah cakep aja. Namanya Mira, Mira Santika. Oh yeah. Oh, jadi diri sampean teh nyari bapak sampean, siapa bapak sampean? Semar. Ngomong-ngomong nama lu siapa tadi? Bang Bang Lintang Trenggono. Nah, Bang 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 udah Lintang berarti tujuannya benar. Tujuannya emang benar. Garis. Iya. Treng berarti ada kekacauan nih. Ada kekacauan. Mau diberesin. No, No, nenek nenek. Sama itu ya. Dari zaman bapak Nemit pula dia masalah gelap lebah di no, ya udah dah. Bukan dia lakon ini mah. Makanya sinden kalau emang gak dapat duit tuntut sama. Oh iya. Ikut ikut lakon. Sinden jarang nyanyi. Om sini. Lakon ini lagi. Lagi itu. Jadi maksud bapak. Pak, mak banyak yang mengancam. Ada yang nggak balik-balik. Iya, emang itu mak banyak yang ngancam. Ini saya rokok nggak beli. Iya. Duren nggak beli. Martabak nggak beli. Ada yang bawain. Ada yang ngebawain Nggak beli. Lah enak itu mah rokok nih Kata nggak beli. Ada burung kagak. Pak, mak ditarik-tarik mulu, Pak. Kemarin mah motornya pe ada yang udah menjomplang. Tarik-tarik mak. Bapak emang nggak panas. Mana narik-narik tangan yang sebelah megang gas, yang sebelah lagi hilang. Yang narik bapak sampean itu tangannya ada yang hilang, Hilang Pak sebelah. Jatuh, nggak tahu nggak kelihatan. Buntung kali, kata nggak kelihatan yang sebelah lagi mah tangannya kemana mulu. Tiba kelihatan sikutnya doang. Ada yang injam seminda kali ya. Udah anak ini cerita masih panjang lah, nggak apa-apa, Pak. Wayang udah dari zaman dulu ke jam 5 baru berhenti. Oh, baik. Nggak apa-apa, udah selajuran apa gimana. Ini lagi kita baru main di sini lagi. Jadi maksudnya diri sampean, Pak, kacau di negara Marta. Korsi adanya ngebawa, Juragan Betara Kresna adanya ngebawa, Juragan Bratasena hilang, Juragan Gatot Kaca hilang. Kalau ingat begini kayak zaman G30 SPKI. Oh, Masing-masing petinggi-petinggi hilang, Pak. Helikopter menyerang, bom atom menggelegar, tatkala para pahlawan-pahlawan dia sejahtera. Yang gugur di medan laga. Mereka, tahu dia apa ya? Saya memang merasa lapar gitu. Lapar ke Jawa. Jadi dicapai. Tidur yang nggak pulas kalau lapar apa? Mendingan ngecoprak. Ya, kalau udah kenyang kan berak dan. Jadi siapa yang pengen berak udah isbat. Oh, ini bapak udah buru-buru udah mau nabrak mobil ya. Itu mah banyolan sama. Iya. Bukan ponakan lu berat. Kita langsung ke Sonya Lautan, disuruh Juragan Betara Kresna. Ya mari atuh anak, langsung kita serang ke Sonya Lautan. Siapa yang jatuhnya Gatot Kaca di hadapan Indra Kalung Sate. Ini aku kirain kali di negara Sonya Lautan gak ada yang punya acian angin topat. Utang nyawa kudu dibayar nyawa. Ada orang ini. Ya dia bung. Sebelum Sonya Lautan hancur, Gatot Kaca gak bakatan kabur. Ya, lihat lihat dulu. Ninguk atau ninguk. Lingkung saya. Buat saking ku pentingnya dicolek-colek. Enggak ngopi sampai dicolek ini. Kuat nggak ngoh pisan mah. Wah, bener kacau kalau gitu. Aku mau nyusul ke negara Sonya Lautan Manda, mudah-mudahan masih bisa diselamatkan pada diri aku. Bye. Pasir kota kerepitan, jalan Siapa ya? Ngakunya Bang Bang Lintang Trenggono yang mau ngebela para Pandawa lima. Terima kasih, Lintang Trenggono. Cuman rasa diri aku musuh diri sampean bukan yang lain, tapi Begawan Mahabrasa. Begawan Syekh Merdan itu yang tokoh-tokoh lawan diri sampean. Ya baiklah, kalau gitu nanti saya bakal ngadepin itu Begawan Syekh Merdan. Ayo deh, kita lawan ini semua pasukan yang ada di negara Sunda. Aku mah. Nggak punya duit bisa main kondangan. Orang mati mikirin kondang. Ya makanya buat lawat. Penyelawat. Iya. Buat. Mati jadi ribut. Yang lain masih ada banyak. Apa belum apa-apa udah berbukaan. Gerah. Masih banyak yang lain. Lintang Tergono ini kira-kira siapa yang jadi Lintang Tergono? Hati-hati, Pak. Buka udah buka. Buka. Buka apa? Jangan pakai segala apaan-apaan. Iya. Iya. Taruh lebih boleh tambahin. Boleh tambahin udah. Disebut suruh pakai pakaian nyata. Lintang Tengkono cangkir kemari pada ya. Ya kita Oh, iya, hati-hati. Girang turun dari seluruhnya Bapak dan mudah-mudahan keseluruhannya, terutama grup sepak bola Klasik FC, biar tambah maju, biar tambah berkembang juga masyarakat ada di lingkungan wilayah ini. Mudah-mudahan gampangkan milik rezekinya, dipanjangin umurnya ya man, terutama buat Bapak Om yang udah capek-capek ngurusin panjang, yang minta lelakon tapi belum nyampe lagi, Pak RW Naman, Pak RT Raden, semuanya biar pada berkah selamat ya man. Berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton, mari kita berkah selamat bersama-sama. Cerita kami bacakan pemulang, asal wetan pulang etan, asal kidul pulang kidul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Kembang penitik sidebaran sari-sari, bila topik wal hidayah, tutup lawang sigotaka. Selasa jam 2 beli apa tuh? Selasa. Selasa. Ya, makasih. Kobul, kobul. Hoir, hoir. Ya, makasih. Biar ketemu lagi ya. Biar menang ngaduin.